Bundan tam 5 yıl önce Apple o günkü en son teknolojileri kullanarak ürettiği iPhone 7 ve iPhone 7 Plus'ı tanıttı. Bu iki telefon 2016 ve 2017'nin en çok satanlar listesinde başa oynuyorlardı. Aradan 5 yıl geçti. Bu 5 yılda Apple ve rakipleri muhteşem telefonlar ürettiler. Fakat aynı dönemde ülkemizde telefon fiyatları oldukça arttı. Doğal olarak ellerimizdeki iPhone 6s, iPhone 7 gibi telefonlara gözümüz gibi bakar olduk. Yepyeni teknolojiler çıkmış olmasına rağmen iPhone 7 hala popüler bir telefon. Yeniye ulaşamamak veya elindekiyle yetinmek insana bazen kötü hissettirebiliyor. Fakat 2022'de hala iPhone 7 kullanmak günlük kullanıcıya bir şey kaybettiriyor mu? Bu incelemede buna odaklanıyoruz. Tasarım, işlemci gibi geek detaylara hiç girmeyeceğim ama genel olarak şunu söyleyebiliriz. 5 yılda iOS tarafında da Android tarafında da kullanıcı deneyimi oldukça gelişti. Ve bu 5 yılda çıkan ve hayatımızı kolaylaştıran birçok özellik bu telefonda yok. Yani değerlendirmeyi 5 yıl öncenin teknolojisi bu kadar olur diyerek yapmak daha doğru olur. Onun dışında normalde yapılan performans testlerinin bu telefon için sıkıcı olduğunu düşünüyorum. O yüzden sadece günlük kullanım özelinde bir değerlendirme yapacağım. Elimdeki iPhone 3,5 yıldır kullanılan bir telefon, yani yorgun diyebiliriz. Fakat bu aktif kullanım geçmişine rağmen günlük hayatta her şeyi hallediyor diyebiliriz. Günlük kullanımdan kastım arama, mesajlaşma, sosyal medya kullanımı ve hatta bazı iş uygulamaları. Hepimizin kullandığı not alma, görev oluşturma, anımsatıcı gibi şeyler. Burada herhangi bir sorunla karşılaşmıyoruz, batarya hariç. Yorgun olması bir kenara, iPhone 7'nin bataryası gerçekten bir powerbank'e ihtiyaç duyuyor. Pil sağlığını kontrol edip eğer düşükse pili yenilemek bir nebze olsun işe yarar. Çünkü pilin sağlığının düşmesi demek aynı zamanda işlemcinin de randımandan düşmesi anlamına geliyor. Yani eğer sağlığı düşükse pili yenilerseniz hem powerbank'e de ihtiyacınız kalmayabilir. Şimdi gelelim hepimizin günlük hayatta belki en çok ihtiyaç duyduğumuz kamera kısmına. Çekim kalitesi konusunda iş sizin biraz maharetli ellerinize kalıyor aslında. Tabii ki sonradan çıkan modellere göre bazı eksiklikleri var. Sadece tek bir lensi var, kamerada geniş açı falan yok, 4K'da sadece 30 FPS çekebiliyorsunuz. Düşük ışık performansı günümüz için kötü. Portre modu yok, sinematik mod yok. Ön kamerada 4K yok. Mikrofonu günümüzdekilere göre kötü ama maharet sizde diyoruz ya. Ben basit bir kullanıcı değilim, bu kameranın turşusunu çıkarırım diyorsanız, 3. parti uygulamalarla, değişik lensler veya gimbal yardımıyla ve iyi bir düzenlemeyle sosyal medya için gayet kaliteli görseller üretebilirsiniz. Hatta şu an çekimimizin ana açısı iPhone 7 ile çekiliyor. Herhangi bir 3. parti yazılım yok. Direkt kendi kamera uygulamasını kullanıyoruz. Basit bir kullanıcı için hiç kötü değil. Sırf bu yüzden son model bir iPhone'a geçiş yapmanız gerektiğini düşünmüyorum. Çünkü aynı zamanda arada belki de 20.000 lira fark var. Günlük kullanımda bir diğer önemli konu da oyun performansı. Kafa dağıtmak için arada bir el oyun atıyorum diyorsanız veya basit oyunlar oynuyorum diyorsanız iPhone 7 sizi halen yarı yolda bırakmaz. Daha ağır grafikleri olan oyunlarda ise takılmalar veya ısınma problemleri gibi şeyler karşımıza çıkabiliyor. Bu durum gayet normal çünkü güncel oyunların grafikleri bayağı gelişti ve enerji ihtiyaçları da ona göre arttı. Bu iPhone 7 şu an sıfır kutusundan çıkmış olsa dahi bu sorunları yaşardık çünkü 5 yıl öncesinin teknolojisi. Telefonun 5 yaşında olduğunu belirtip duruyoruz ve bence burada saygı duymamız gereken bir şey var. O da hala güncelleme alması. Son güncellemeyi geçen hafta yaptım ve hiçbir sorunla karşılaşmadım. Apple bu konuda zaten şaşırtan bir marka değil. Bir önceki iPhone 6s bile hala güncelleme alıyor. Artık değerlendirme kısmına geçelim. iPhone 7'nin günlük hayatta ihtiyaç duyduğumuz özelliklerinden, kamerasından, pilinden, performansından ve güncelleme konularından bahsettik. 2022'de iPhone 7'nin hala kullanılabilir ve günlük ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek bir telefon olduğunu düşünüyoruz. Telefonu daha yoğun kullanıyorsanız ve her özelliği sizin için önemliyse ve günlük hayatta gerçekten telefonu elinizden düşürmüyorsanız, evet, model yükseltme zamanınız çoktan gelmiş bir geçiyor bile aslında. Bunu kabul edelim ama eğer basit bir kullanıcıysanız güncelleme almayı bırakana kadar kullanabilirsiniz. 2022'de bu halen kullanılır mı dediğiniz başka bir telefon modeli var mı? Varsa yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Hoşça kalın.